Halo guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku udah mau tidur karena sudah malam, tapi nanggung satu video aja lagi. Jadi aku cuma mau kasih tahu satu squishy saja. Ya, let's get started. Jadi cuma satu squishy ya guys. Aku punya jeruk. Ini jeruknya lucu banget, ini kayak jeruk asli, ada daunnya, terus ada coklat-coklat kayak gininya. Kemarin ini hari Jumat itu adik saya pulang les balet kan. Di les balet itu ada jualan squishy. Nah terus adik saya dulu kan dapat reward, terus dia tuker squishy, tapi dihilangin sama adik saya yang cowok. Jadi kemarin dia sembunyi-sembunyi di depan pintu sana main sambil pencet-pencet. Saya bingung itu apaan. Pas saya samperin, saya lihat oh squishy. Terus saya tanya, emang mama beliin ya? Iya kan, waktu itu kan jadi saya udah ini hilangin squishy-nya, jadi mami saya beliin lagi yang baru. Ini slow banget guys, udah slow soft lagi. Belakangnya kayak gini, masih rising. Yo, ini sebenarnya bukan packaging aslinya, bukan kayak gini. Ini saya pakai packaging sendiri. Untuk mama saya juga ada sediain plastik kayak beginian, banyak banget. Di dapur ada, di kamar mama saya juga ada. So squishy-nya tuh kayak gini, lucu banget. Di sininya itu apa ini? Sebenarnya buat keychain, tapi nggak tahu ini nggak dikasih keychainnya. Terus ini cute banget, ini kayak setangan aku gini. So ya, ini soft juga, ini soft. Sebenarnya aku mau bikin video tentang ini, cuman aku lupa terus. Karena saya ingatnya pasti, malam, udah malam, tapi udahlah, mama saya lagian udah tidur, jadi yaudah. Next day saya lupa lagi, next day lupa lagi, baru kali ini saya ingat. Itu pun tadi siang aku baru bikin video, sekarang malamnya bikin video lagi. So ya, ini squishy-nya soft banget. Nih belakangnya, oh no, it's rip. Aduh guys, belum apa-apa saya kasar squishy, udah ada hole. Nggak terlalu gede sih. Soft. Ini imut banget squishy-nya, nggak terlalu gede, nggak terlalu kecil, pas aja di tanganku. Ini daunnya juga lucu ya. Ini kayak bentuk bintang yang hitamnya ini. Terus tadi baru saja, sebenarnya dari tadi udah mau bikin video, cuman adik saya tuh kayak berantem, jadi nggak jadi dia bikin videonya. Takut pas bikin video lagi mama saya, kamu ngapain, jangan lagi bikin video lagi. Ya udah baru kali ini aja pas mama saya lagi mandi. So ya guys, itu doang sih squishy-nya. Tadinya mau digabung sama homemade squishy, cuman aku pikir ini kan bukan homemade squishy. Oh ya guys, ini wanginya kayak roti. Udah gitu ya udah, kayak di dalam hati bilang, ya udahlah, next video aja baru bikin video tentang ini squishy-nya. So ya baru malam inilah jadi udah. So ya, papa saya juga lagi nggak enak badan, jadi ya gitu saya bisa malam-malam. Ini squishy-nya lucu banget guys. Saya pas dibeliin ini saya kaget, what, emang mama mau beliin squishy lagi? Perasaan mama udah janji sama kita, mama nggak mau beliin squishy lagi. Jadi akhirnya tapi dibeliin lagi. So guys, itu aja sih guys. Bye guys, don't forget to subscribe, like, comment, and share ya guys. Bye.